Hello guys, lam sugo norong no ani ketal blog bahai tongbai norok khakai ka hanno tonga hinoi hingkai chungbo ka hanno hingkai tini hingkai ang tabuk kheto phaijagang hingkai tabuk hingkai kheto mosok khangna phaijaga ko mosok bisra mosok buphang mosok buthai khang mosok nogo kuri hingkai mosok khangna hini phaiga kheto hingkai hingkai tai ang tini ni blog hingkai norong no dogar wamani phunungnai hingkai ani je barinda tongeda noksani obo hab barinda oboni dogar kurui hingkai dogar kisa wanani hinoi onko chongoi tongo hingkai tabu khetone onko thangoi norong no dogar wamani phunungnai hingkai tai kaisa kok hingkai ani oro onek comment phaikya norong ni hingkai YouTube ni rangde mangkha ni sungo hingkai অনেক কমেন্টও শুনজাগো হংকাই আমি ইউটিউব নি তাও রাংমায়া কো সাবস্ক্রাইবার রক ওয়াচ টাইম রক যত কমপ্লিট রুমজাক অবশ্যই তাও রাংমায়া মানে গুগল অ্যাসিস্ট্যান্ট সে ভায়া কো হিংকা অবনি বাগৈ মায়া কো রাং হিংকাই তাই ভিউজ বো কম অবনি বাগৈ হিংকাই তাবো হিংা নরং ন ফুনংনাই आं YouTube ni rangmaya mankha hingkai norong no joto update rui tongnai norong video no daily no naidi ani video phaikangai no hingkai se norok saimanlai joto hingkai ang tabo khe mosor khangna phaijak hingkai mosor khagana hingkai mosor khabaya pore hingkai dogar rok wanai hingkai tai maimoi rok songnai tam mui rok songnai oborok joto phunungnai hingkai norok sari porjonto norok no phunuk tongnai chung tam khai hingkai norok kisa video no joya sak nai tong hingkai jajak hingkai ba like khaidi share khairi di kisa hingkai tai channel lo tini no prothom hingkai norok kisa subscribe bo khai kalangdi hingkai asung no kok hingkai thoi star khaigana ani mosor bisra rok norok no phunugano ngi norok nai tong eko chini mosor khet ang tabo mosor khagai nanai hingkai angko mosor buthaile gilama tongo bufang che keseng kai chikon wngkha ta hingkai ko mogodam bufang bo kisa kaijak kaini kaitham kisa chadrota angko joto musuk chabaikha gilama kaimani hingkai mosor khagai pai kam khainai hingkai norok nai tongni iko ani dogar oboni chang snamnai obose bahai ke snamnai kezaro boda warina nang bahai ke rina nang obo kuno saimiyong tongkha ang tabuk hingkai ko wa thekangna laina se wa se thekongmaya hingkai tofano kosto mosto ke thekagui ang ungkonai hingkai norong nai tongli kisa joya sak ang tabuk snamnai hingkai tho ahake khanai o phina ahake renai o ahake renai yang bu renai ngai khabai norong no phunuk sinai kai khagana
doga chulomte ani gudok hulonai tongang tabuk mui mai singbe alu gudok khayo hingke abo khayo chinno ganani basui ano mui rohman tok bahan ka tabuk gudok khai mai janai mai jabai taisa ani doga snambai ko abo snamnai hingke nai tongdina tabuk khai mai khuli tui phaikya ka tabuk mai janai ang saijungse mai masa sinai tam gani logi khai kamu thangka taisa o accident ungoi pai kam pai liya hingke ungoi gawin bagai tabuk taisa kam parangna hini thangka hingke tabuk kha ang saijungse mai janai ani busabo thujak phungai khe nuthuka angko tabuk o ang kam khai tongte bo koi bezal khai thuka tabuk hingke ang mai jagan norongai tongli mai jabai gana hingka ka ani dogar snamui paikha dogar engkoi khana bagai ready ungkha hingke tabuk khai norokno khai phunungnai ang iko naidi ahai ke khaika yang side bo sem khaika hingke tabuk khai lagogoi phunungnai bahai ke lagongnai dogan no ai ke kholop sinai tabuk khai doga dog bisinga habi tongo bakai ka ang khaimani jajaka comment khai sadi norok bahai nang rakha ani dogar mani khamani ani basa duar khajak aram lagdi tong sukanai gede asuga aram lagdi tong ora sije asa goi tong sia dogalam muju hingke tabuk khai chung tui tuk lainai tui tuk ma pore norok malai sinai hingke tho tuku gana hingke friend jong tukui musui phaikya tabuk khai ang ani busani bagai Maggi songna nai tongo hingke Maggi songoi jarnai hingke tai papor kisa obono baja khai jarnai hingke norok nai tongni joyak tai jaba khangkai buyang thanai chung kaisa jagao thanai hingke norok no phunugoi tongnai hingke joyak nai tongdi ani busani bagai Maggi songna hine ang rugoi ahike toni dukha mimi se obo Maggi ya obono songoi jarnai ang tabuk Maggi mosla bai hingke orokai papor kisa yogoi runa nayo mai becha runai bono hingke khaigana thokke rubaijak iko ani busakai ahike tongo boititui song mama to ayang mai aya do basa se gang kam khaigana pias ri bazak pias kang yognai tarpore noodles kinai mosla borunai Maggi mosla sekarang yogoi tarpore rusnai ta Maggi mosla rugi yok khai ko tab khabo rusi ikan ya oke oke
여카 한번어 엄마 해게 제 터가이 잘 만난 거 어머니가 많이 돼야 이렇게 먹기 참아는 날 물론 깎고 있잖아요. Okay, phải cá thì khai mang khát thôi. Okay, ăn một máy sao xin ấy, min lò cái nó. Em có hàng này bút học không giáp, bái. Okay, ăn papot baza bay cho này. Để cha bay Malaysia. Hello guys, guys tabo kai thui buta lai ka chung di bor ni. Guys kisa berai na ni ne ong khol lai ka. Chung an bu sa bayang. Guys no no. Sing tabo kai sa jaga thanai. Guys no rong nai tong ni bo jaga thang. Tha phunu goi tong nai. No jotano no sari ka ham tap kai. Guys tabo kai berai nai chung tabo